Padusa sabata 2 tsopano chichitikireni ngozi yomwe idachitikira mboma la Ntcheu pa Chitale, pafupifupi poyandikira ndi pa Senzani, yomwe idatenga miyoyo ya anthu okwana 5 pa ngoziyo. Ndipo ngoziyi idali yomwe idachitika pakuombana kwa magalimoto atatu omwe adaombana pa nthawiyi. Ndipo imodzi mwa galimoto yomwe idachita nawo ngozi idali yomwe idanyamula mamembala a bandi ya oyimba odziwika bwino yemwe ndi Eli Njuchi. Ndikhulupirira kuti momwe tangoteremo, anthu ambiri tamudziwa kamba kunena kuti ndi wodziwika kwambiri ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene wakhala akutulusa komanso zimene zakhala zikusangalatsa Amalawi mdziko lino. Ndipo malingana ndi malipoti, amaonesa kunena kuti anthu okwana 5 adataya miyoyo kusatira kuombana kwa galimotozi, ndipo 4 mwa anthuwa onse adafera malo a ngoziwo, ndipo mmodzi adakafera ku chipatala cha Balaka District Hospital. Ndipo anthu omwe adafera pa ngozipa adali Macfarlane Banda, Ralph Chisenga, Ju Kapengule. Awa ndi omwe adazindikirika komanso kuchitidwa register kuti adafa pa ngoziyi. Ndipo malingana ndi omwe adaona ngoziyi, adatsimikiza kunena kuti ngoziyi idachitika kamba kunena kuti magalimoto ena adali pa overspeeding, ndipo malo mwake adalephera kuchita control ndipo adaluza balance ndi kuti adachita ngozi yomwe idachotsa miyoyo ya anthuwa. Ndipo anthuwa amene adali amu bandi ya Eli Njuchiwa ankapita ku Lilongwe, kumeneko ku BICC, kumene Saturday lake la pa 27 kudali show ya Eli Njuchi, ndipo iwowa amapita kumeneko kuti akachite perform ku mwambo wa mayimbidwe umene tafotokoza kale kuti udali kumeneku ku BICC. Ndipo zidali zomvetsa chisoni kamba kunena kuti anthu omwe adali ngati mamembala a Eli, omwenso sadangokhala mamembala ake chabe komanso anali anthu amene adanyamula tsogolo la nyimbo zake, adamwalira pa ngozi, loss yayikulu kwambiri. So nkhani imene ndabwera nayo kwambiri ndiyonena kuti mmodzi mwa amene adakamwalirira ku chipatala, yemwe ndi Elivance Miyaba, yemwenso adafa nawo pa ngozi, ndi yemwe tikhale tikuchita center kwambiri pa nkhani yokhuza munthu ameneyi. Ndipo nkhani yathu ndiyonena kuti anthu osadziwika akuti apha mlonda yemwe amalondera nyumba ndi kuba katundu wa malemu Elivance Miyawa, omwe anafa limodzi ndi anzake aoyimba amgulu la Eli Njuchi la Hive Band pa ngozi yapamsewu sabata zingapo zapitazo, monga takamba kale kuti 2 weeks ago ndi momwe kwachitika ngoziyi. Ndipo akufotokoza kuti chiwembuchi akuti chachitikira ku Ngumbe mboma la Blantyre, komwe Miyaba amakhala. Ndipo akuti izi zachitika pomwe abale a Miyaba anali pa mapulani ofuna kusamutsa katundu wa malemuwa ku nyumba yomwe amakhalayo. Ndipo malingana ndi mneneri wa polisi kuchileka, amene ndi a Jonathan Filipo, wasimikiza za izi ponena kuti apolisi ayambapo kuchita kafukufuku kuti amange anthu omwe achita zaupandu. A Filipo ati thupi la mlondayo pano alitengera ku nyumba yachisoni ku chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre, kunena kuti zambiri za nkhani azifotokozabe akamaliza kufufuza. So nkhani imene tikufotokoza ndinena kuti mmodzi mwa anthu amene adafa nawo pa ngozi imene idachitika ku Ntcheu, pamenepo pa Chitale pafupi ndi pa Senzani, a Elivance Miyawa, ku nyumba kwawo kwabedwa, komanso mlonda yemwe amalondera ku nyumbayi waphedwa. Ndi nkhaninso yomvetsa chisoni kunena kuti yemwe adali mwini wa nyumba, yemwe sabata yangopitayi ndi pomwe amayikidwa m'manda, ku nyumba kwakenso kwabedwa, mlonda wake olondera ku nyumbako ndi kumuphanso. Anthu mdziko lino chisoni alibe, mitima yawo idadzidzira, sathanso Kukhala ndi chikumbumtima poyang'anira komanso kusamala za moyo wa wina, kamba kunena kuti chimene chachitikachi ndi chipongwe chachikulu ndipo ndi nkhani yomvetsa chisoni kwa kubanja kwa Elvance Myaba, kunena kuti m'bale wawo yemwe amamuyika sabata yangopitayi katundu wakenso wabedwa, komanso mlonda yemwe amalondera ku nyumbayi waphedwa. Ndi nkhani yoti ikupereka mafunso ochuluka kuti kodi anthu amenewa amaganiza motani pofika pochita zimenezi, kamba kunena kuti adakakhala anthu aumunthu anakakhala ndi kumva chisoni pa zochitika zawo ndipo sadakerekeza nkomwe kupita ku nyumbayi kuti akabe, chifukwa chonena zoti ndi nyumba ya munthu imwenso adamwalira. Katundu yemwe adali ku nyumbayi achibale ali pa mapulani oti amusamuse, ndi pamenenso akupeza kuti akuba abweranso kuzaba ku nyumbayi. So ma concern ndi ochuluka, ena kulankhulapo zosayenera, ena kuyankhulapo zotonthoza omwe ali anamfedwa. Komano mudziwa anthu salephera, ena amene amaganizanso mosayenera. Ena akulankhula kunena kuti plan imeneyi ndi yakubanja, kuti wina wake akufuna katunduyo amusunge. Mwina mdali katundu odemerera kwambiri yemwe iye samafuna kuti apite kubanjako, malo mwache iye akufuna atamusunga kapena kuti kumuhoda ndikuti azisamalira zokhuza katunduyo. Komano tilibe zolankhula zochuluka pa nkhani. Kwathu ndikungokudziwitsani kunena kuti mmodzi mwa yemwe adachita ngozi, Elvance Miyaba, kunyumba kwawo kwabedwa monga takamba kale. Komano apolisi asimikiza kuti padakali pano ayamba kafukufuku awo ndikuti apeze omwe akukhudzidwa pa nkhani imeneyi. Komano ndi nkhani yomvetsa chisoni monga takamba kale. So timve maganizo anu through comment section za nkhani imeneyi yomwe yangochitikanso kumene, kunena kuti kunyumba kwa Amyaba kwabedwa komanso mlonda waphedwa. Koma tisadasiyane, ndimafuna ndikukumbuseni kunena kuti posachedwa panso takhala tikukambirana nkhani yokhuza a Victoria Bobe omwe adaphedwa ku Chigumula ku Blantyre ndi akuba ena omwe adabowola khoma la nyumba yawo. Zikuonesa kunena kuti padakali pano nkhani ya umbanda ndi umbava ikuchulukirachulukira kwambiri mdziko lino la Malawi. Kodi tinene kuti pamenepa apolisi athu ntchito yawo sakuyigwira bwino, kuti mwina chitetezo sadachikhwimise? So awo so ndi maganizo amene Amalawi ambiri ali nawo kamba kochita relate nkhanizi, akaona kunena kuti posachedwapa timakamba za nkhani ina, leronso tikukambanso nkhani ina yokhuzanso kuba yomwe mwina yangosiyana napo, kunena kuti yemwe waphedwa lero ndi mlonda wolondera ku nyumbayi, pamene kumene tikukamba kwa Bobeku adaphedwa ndi mwini nyumba, ndipo mukafukufuku zikuonesa kuti mlonda wapa nyumbayinso akukhuzidwa ndi nkhanizi. So zokamba zilipo zochuluka, anthu abalalika kwambiri ndi nkhani zimenezi chifukwa chonena kuti zikusausa miyoyo ya anthu. Pena tikumati kodi munyumbamo tizigona tili maso kapena kwenikweni tulo lizitipeza, chifukwa kuti zambanso kupereka chiopsezo ku miyoyo ya anthu osiyanasiyana, chifukwa chonena kuti akuba padakali pano achulukira kwambiri. Ngakhale tikunena kuti tili ndi polisi mdziko lino, koma pena zimaoneka ngati kuti mwina chitetezo tilibe chokwanira. So bomanso pamenepa limayenera kuti liwunikirepo kwambiri, lipeze njira zokhwima zimene athandizire kupereka chitetezo kwa nzika za dziko lawo lino la Malawi. So through comment section, mungatakamba kale, hit kumeneko timve kuti ino mukuti bwanji. Mu video ya mtsiku lalero mudali ndine wanu wanu Brian Thompson. Ndi mungati mwayikonda, osachita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa ma videos amene tikhala kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.